Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Maremmu lenki o do xisa kebe geri katta xaya, ken ni ya waxinin sikki i di faba. Ke yigo do i ro ɲigun sikki i bire dome, bire kebe a liŋengeni a daxamuntengeni. Bawoni naxo ngalle wi maxaŋa, a yageni xo serdinŋe i bireni ti kenŋa. I gana soxo, a gana moyi, i na fata, i na daga gaga debin noxoŋa. I biren ke moxoye, i biren ke moxoye, i biren ke moxoye. Xa ku waxini sikki gemmentinaxa, abada bada, i ganta xatanŋan doke, i gajanŋan doke. I gajanŋe ngana gobo moxoran ɲogo haqatini, aw fabe lagana, a ga toxini, a ga mamana, a ga sinondi. Kulomunu, xari gana ɲi gollen noxoŋa, i ganta xatanŋana, i gajanŋan. Ma kota ɲogo, i da siretin faga, a yageni xo soxan fonŋa i geri fata, xo misali maxa sire walla xala, walla banana walla pomu, ken di metana, a di metana. I gada a ro siretin noxoŋa, i ga tella gaga debenŋa, i do ke gajanŋe yanta, i do ke xatanŋe yanta. Banenŋe siretin xatana, fillon xa wumelini yokkuninŋa, kudo i na maxa yere bakka kacingollen noxoŋa. I ni kundu ɲata mi ga jofen saxan. I gi jofe saxanŋa, i sigi saxan na xanenŋa, kudo i do yitoromu bene gi daga mi wi gagan. Xa kota ganta ɲa toweyen gebe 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 ɲaɲi maxaŋa dono. Ku axini sikki, axina xanu gankenŋa, a ti ke faga tele jimulle muru, a daga, a da fillon toxo dono. Bawoni toweyen gobo. Axin tugunnen xa, a xa ti ke faga tele, ewa, i feten xawondi fanŋenŋa, bawoni toweyen gobo. I da axi xoren bana toxo siretin karanŋa, yokkuninŋa, a gi gagan. A xa ga ken noxoŋa, kat lelli mulane ngarini, bawoni lelle ŋani soro ngarini xobe saxanŋa, kat lelle ngarini, xenqonda xa wutu, tampiye maxanŋa. A xenqe, a xenqe, a xenqe. Ku axini fili bene gi bogo i gi daga yillenŋa, i lele yillene. Bawoni, kebe gi jonŋa tella yagene axuna xanu gankenŋa, ani konŋi noxoŋa nanti, ay, ngida din xoxone ŋono ŋa wo. Kenke xarinŋe mi yille fene. Kebe xa gi daga fanŋenŋa, a xanat, ay, ngida ni fili wono ŋa wo. Kenke xarinŋe mi daga fene. I ni kundu ɲata i lele yille. Ken palle, kat leli mulanenŋa, sorolli i ga mulla, i nan xobi. Xa gantanŋa axi kebe ga siretin xaranŋa, xenqo maxanŋa, a kor matene duya, surtout a ga tini i kew gagen. Sorondi wullu, a kori gilli, i dangey, bawoni, am lef gage. Kiyenga xenne, axi kebe ga daga jimul muri, a yille, kebe xa ga daga fanŋenŋa, a xa yille. Xa gantanŋa, kebe ga daga fanŋenŋa, a garini, a danŋi, axini filiya, i do gajanŋe ŋime, i do doxo ŋime, i do sonko ŋime, i do mekketunde ŋime, i do mekketunde ŋime, i do sonko ŋime, i do mekketunde ŋime. Mannen sigi, i ga doxono, i ga sonkono, i ga me katta, bawoni, sireti be, i daga daga, foyanonŋa, i da siretin poyi, i da daga. Maro mu xayi mu gatu moxonbe, saxan foyananŋa, a ma toxo serebe gi yaxunŋa, surti serebe ge ti xenqena. Non ɲani, i di me jelginden joppa, kenati, an fina me tan ken teli jimuri, ke xanati, an ke ɲami daga fanŋenŋa an bararini, ke xanati, yontan xa an xenqe, ke ɲan sigi, i do siretinŋe daga. Lomununŋa, i lesme, i gan xaw telle kaninŋa moxonbe. Bawoni, i telle ke ko, i faba danŋa kam moxo nanti, siretinŋa, a foyi, a do yokunu be, i digi daga nanti bi gaga. Xa fera ganti jarinkuye, an na faron kefe. I daga, mi ga jofen kaninŋa, i kor sefen. Faben di fayi telle, ni fayirini, a ma sireti wori maxa. A da tu nanti siretinŋa, a foyiya. Faben sino, sunebe, fatama do xempagante. Xa gantanŋa a di kofume, kudo i na tu, ko banan ŋa sababu, sireti ke foyi. A di tirindi, i xene manxanŋe ŋa xadi, ke nati ke yani, ke xanati ke yani, ke xanati ke yani. Faben xaru, a sonko, xata xara xullaga, xar wo sekundu keta. Faben do wuyello kompen noxo ŋa, a da wo me, hakun feta axini. Kon bone da xaya xoro, xaya noxon no sogonen ŋa. Maremu ke fabe miskina giro kompen noxo ŋa, a do sinon do wuyen ŋa, wucce falle, a di yaxanjinin sura, a bo katulumunu ŋa, bawna ro muɲani, i ɲa wo moxo su, a ranta balliya. A sefi dangana xati nanti, aywa, basuntey, Alla n kiti ke, xummene gollen ŋoy, o tel fete, xa xummene xallen ŋa, a do kota kuttu kuntu bana de, bawoni xatanŋentey, gajanŋentey. Angedi wori gira xasireti ke foyi, a sababu ɲa do, ke xatanŋe do ke gajanŋe be xaga yeya, ke gajanŋe be xaga yeya, ke gajanŋe be xaga yeya. Marom wurollo, i soxu, i xenxe, ma yillen ga keren. Yillen ga kere, faben gere layadu lemmaxu bere ga yido lemunu noxan ŋa, faben furte gilli, xa da ɲi lemunu ŋa, sere sum giri. A dagi wullu, ni wulli telle, ni wullu rini, sere sum giri. Bawoni daru, i giri tampiye kebe wori dono ŋa, sireti murinden ŋa, a do kiyentoyen ŋa, yawa xenxon dagitiya, i kori gilli. Ke fabe miskine a jikiran kuti, a di kagu ɲaxaren ŋa, i daga noxu be geni sere dingen ŋa. I kira gollini ma lellen ŋa yille. Xa lellen ŋa fabe ŋa yillene, a do doxo ɲille, nanti ke kille ke ŋana daga, nti walla nanti xoro de, nti walla nanti lomu ɲaniya de, ŋi fera kutiniya, ŋi yangan xatan moxon. Tumu xo sobe fabe ŋi jofe kanin ŋa, a da guma dinko siki wutu, na fo kini i du banan be su, nanti hadu banan be su, an nan xallen xoso. Bane su di xalle laga na xoso. Bane su di xalle laga na xoso. Bane su di xalle laga na xoso. Ken palle, faben da gumo sikki sikki ke me mana na ɲa xoso wa nguma moxo ŋa, na fo kini bane su xadi, nanti bane su na xoso. Bane su kori i xallen xoso. A ti, eywa, i mu sikki suna meŋe, i na famila wa xosono, i mu sikki sugir meŋe, i da a xoso. Geli dono ɲani faben ti, i geti waxa yangan xatana lenki, fofo su feti ganta ɲa ke a falle. A wure na inti guma wuti ga hakkatta, inti xalangana, inti hakkana. Xa kebe ga wajibi hakkan ma kenniya, xa sunan sage gollin dome, xana me dema gollunga. Ke maxati ke yan siretin xatana, ke maxati ke yan sikki do yokkunin batte, ke maxati ke yan gagene, xa so an gagene dome. Kundu ɲan. Gajanŋe kebe do xatanŋe kebe ga xa do me naxa, xana xa wara, bawoni kenti fofo su deberini ganta ɲa, na xa waxati ɲa yebi yebe falle. Ke fabe sire, a da kulumunu raga ni mara kundiya, ma i ga me famun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.